Ukuze uyiqonde le nto yokufactoriza ii-quadratics, ndifuna uwenza imizekelo apha. Sizawukwenza le mizekelo mibini siyifactorize. Ukuze uyibone le nto uba isebenza njani, masithi ndino-x plus a times u-x plus b. Uba ndingazimultiplaya ezi zinto ndizawufumana ntubani? Ndizawuba no-x squared plus u-ax plus bx ofanayo nokuthi a plus b x plus u-ab. Uyabona ke uba olu hlobo olu siyibhale ngalo apha kuyafana nala alapha ngaphezulu. Yile nto kuthiwa yi-quadratic polynomial ke ile enje. Into esiyibonayo apha yinto yoba eli nani eliphambi ko-x silifumana ngokueda la amanani amabini, eli elingena-x lingenanto okanye i-constant le siyifumana ngokumultiplaya u-a no-b. Masijonge apha kule quadratic, inani elingaphambi ko-x ngu-negative 14, so u-a plus b funeka asinike u-negative 14. Kodwa ke ngoku la a no-b futhi funeka sithi xa simultiplaya sifumane u-40. So ke ngoku ngawaphi la manani, ngubani lo a no-b esithi xa siba multiplaya sifumane u-40, xa siba eda sifumane u-negative 14? La manani esiwafunayo, ngoba u-40 upositive, ithetha uba sifuna amanani aneesayini ezifanayo, kodwa u-14 wethu unegative, ithetha uba funeka abe negative omabini. U-negative 4 plus u-negative 10 uzawusinika la negative 14. U-negative 4 times u-negative 10 usinika u-positive 40. Uthetha uba u-a no-b bethu ngu-negative 4 no-negative 10. Siwafumene ke ngoku la manani wethu. Ngoku sifuna ukuyibhala ke ngoku le quadratic yethu. Uyambona uba u-a no-b bane-sign efanayo e-negative. La manani wethu mabini esiwa-edayo sifumane u-negative 14, funeka abe negative omabini ngoba u-negative 4 times u-negative 10 usinika u-40, u-negative 4 plus u-negative 10 usinika u-negative 14. So xa sesiyibhala sizawufumana u-x plus u-negative 4 times u-x plus u-negative 10, okanye ungathi ngu-x minus 4 times u-x minus 10. Masenze ke ngoku le wesibini umzekelo. Sifuna ke ngoku u-a plus b wethu funeka asinike eli nani lingaphambi ko-x apha. La negative x kuyafana nokuthi ngu-negative 1x, ithetha uba u-a plus b funeka asinike u-negative 1. U-a times b yena funeka asinike u-negative 12. Le nto ithetha uba la manani mabini sizawafumana, elinye lizawuba positive, elinye lizawuba negative. Masikhe ke ngoku siwacinge la manani uba la manani la angangobani. U-a times b wethu funeka sifumane u-a no-b abanee-signs ezingafaniyo, enye ibe negative, enye ibe positive. Kodwa xa ndizi-eda ke kufuneka ndifumane u-negative 1. Ngubani ke ngoku la manani? Sino-3 no-4. U-3 times 4 basinika u-12, kodwa ke ngoku sifuna u-negative 12, sizawuthi ngu-3 times u-negative 4. Sifumane sithi u-3 plus u-negative 4 usinika u-negative 1. U-3 times u-negative 4 usinika u-negative 12. Ke ngoku ke xa sesizayibhala le nto yethu, le quadratic yethu ngokuyifactorizer, kuzawufuneka ke ngoku sithathe wona la manani angu-3 no-negative 4. Asizuthatha amanye, kufuneka uyicinge le nto uyibone uba isebenza njani. Sifuna amanani esizawuthi xa siwamultiplya sifumane i-constant, xa siwa-adda sifumane inani elima ngaphambi ko-x. Sizawuba no-3 plus u-x plus 3 times u-x minus 4, sibe sigqibile.